lapsed teadja tsüklis lastiliini . Täklist , altsoid , toidu värve . hakkame nüüd pihta . teeme nüüd lapsed . valame täklist . hästi natukene . Ikka ma panen natuke partseid. Nii. Nüüd ka tiusi kokku. Uus on nagu neile. Kui seda värvi lastilini, siis panen värvi sisse. Seda pean nii palju mudida ja saab pehmeks. Näe, meil on nüüd üks valmis. Ja teine ei ole. No aga siis mudime edasi. Hakkate teie ka lastiliini tegema. See on väga lihtne. Pärast saad... Plastiliini panna kripkott ja teinekord edasi mängida. Täiesti off topic, aga selle tegemine oli päris lõbus, aga see teeb toa nii sassi. See pudiseb igale poole, kui sa paned liiga palju palsamit, see jääb su näppude vahele, kui sa paned liiga vähe palsamit, siis ta on nagu liiv ja pudiseb igale poole. Nii et võib-olla oleks lihtsam seda mitte teha. Ja kaega!